forklifti lube tegema. Ja ma veits olen excited, ma veits olen nagu üleval, sest et muidu Moovikuti ei ole üldse üleval. Täna on see päev, kus ma olen valmis hakkama. Ma veits olen väsinud, siis ma pigem ei sõida hommikul, sest ma praegu ärkan see pool tundi. Ei ole ma nüüd koolituskeskuse ees. Siin samas kohas, kus eelmine kord License for Work. Ja see on suhteliselt hea koht, kus oma neid igasuguseid licenseid teha. Nii et nüüd ootan mingi 20 minutit veel ja siis saab minna hakata vaikselt õppima jälle. No nii, me oleme poole lõuna peal. Ma olen nüüd siin kirjutanud neid küsimusi ja vastuseid ja lahendanud seda ja käisin ära ka praktika proovis siis. Ja ütleks nii, et no kohe näha, et ma olen ikka suht algaja selles forkliftis, sest et alguses ma ei saa mitte sittega aru. Ma loodan, et see homne eksam läheb hästi, sest et küsimusi on kuskil 61 äkki. Ja pean päris palju õppima selle jaoks, et pähe saada. Ja samamoodi ka praktika osas peaks natukene üle vaatama, kuidas need kõik asjad olid ja lihtsalt olema tubli homne osas. Näljakam selle asja juures on see, et see vend on mingi hindu või mingi, ma ei tea, mis aktsendiga ta on, aga temast on väga raske aru saada nagu mingid ingliskeelseid sõnu, mida ta siis räägib. Kui keegi plaanib kunagi mõne forklifti lube tegema, siis valmistage ennast vaimselt ette, et see on nagu väga tüütu ja keeruline protsess siin Austraalias. Mingid lehed on ju, kus siis oli praktiline, teoreetiline ja siis veel nii-öelda proovieksom. Pluss siis arvutuslehed on ju. Siis homseks on mul vaja õppida selline paks raamat ära informatsiooni forklifti kohta ja siis veel mingi selline leht. Ühesõnaga, protsess läks täna lihtsalt niimoodi, et kordagi sööma ei jõudnud minna, sellepärast, et lihtsalt ei olnud aega, kuna nii kiire oli kogu aeg. Aga mu pea on nagu 8:30 saadik kuni õhtul kella 5 õppinud ja ma tunnen, et see õppimine täna saab olema väga raske. No nii, basically me lõpetasime täna mingi 3 tundi varem ja kõik eksamid said edukalt sooritatud, mitte keegi läbi ei kukkunud, kuigi seal oli mingi maks palju mähkareid. Kaasa arvatud maa alguses mähkisin, aga pärast läks kõik hästi. Ühesõnaga, teoreetiline eksam läks hästi, ma ei tea, palju mul neid vigu seal oli või kas oli, aga ühte matemaatilist ülesannet pidin parandama ja põhimõtteliselt see oli ka ainuke asi, mis ma seal parandasin. Ja praktikas läks nagu ka enam-vähem kõik hästi, et me tegime seal korda mööda ja nüüd on mul vaja teha veel online'is mingine application ära kuskil Austraalia lehel ja siis ma saan oma füüsilise kaardi ka. Ühesõnaga praegu mul on siis high reach forklifti load ja mis see teine oli? Ja teine oli see high risk license. Ehk siis kunagi, kui ma lähen maini, siis mul on see olemas, sest seda vahepeal küsitakse seal. Tundsin hommikul, et ma oleks nagu joobes, kuigi ma ei olnud alkoholi eile joonud, aga lihtsalt see üleväsimus, mis mul tekkis, et see oli nagu väga ebanormaalne. Et ma loodan, et nüüd kui ma lähen uuesti mingit tiketit tegema, et need on ühepäevased, siis lihtsalt 2 päeva on ikkagi väga rets, aga samas eksamineer oli ülifun, ülilõbus ja täiega toetas ja aitas ja oli kõigile nagu elas kaasa. Homme ma lähen siis lõpuks ameti Volvosse tööle. Ma ei tea, kas ma ootan seda või ma ei oota seda, aga ühesõnaga ma olen puhanud, ma täna nüüd võtsin puhkepäeva endana, sest et ma ei jaksanud seal tööl enam olla. Ja Anette rääkis täna selle meie mänedžeriga ja mänedžer oligi öelnud, et tal on üks kontakt veini farmis ja meil on võib-olla siis võimalik, kui ta nad ära räägib, sinna siis saada tööle oma 88 päeva tegema, mis oleks üli nice, aga see tähendaks jälle seda, et me peame kolima ja kui me tagasi tuleme, siis meid ootaks uuesti Volvos töö. Kes mind veel TikTokis ei follow, siis te võite hakata nüüd foloma. Ja siin on hetke mul viimane video ka tuli ülesse, mis on väga huvitav, minu aasta kokkuvõte, muidugi kõik ei jõudnud panna, aga still üks tore hetk minu elust. Nii,
ma siis teie jaoks kannan Alfa Romeo siis polosärki. Ühesõnaga, käisin siis täna tööl, ma natukene räägin täpsemalt sellest, mis seal kõik toimus ja mis hakkab toimuma. Läksin oma riietega sinna ja tegin terve päeva põhimõtteliselt oma riietega tööd. Okei, ainult polosärgi sain endale, muidu mul teine särk oleks lihtsalt mustaks läinud. Aga täna nad töötasid enamus tiimides ja mina olin ka tiimis. Küll aga ma tean, et nüüd puhkuste ajal ma hakkan ikkagi üksi töötama ja enamus sealt hakkad ka teised üksi töötama, sest et lihtsalt inimesi ei ole, kes töömüü ära teksid. Ja täna ma tegin BDI-d, mis on üliveider, aga ma sain aru niimoodi, et samamoodi nagu Eestis rotateerumine, aga sa mitte nagu tiimide rotateerumine, vaid tööde rotateerumine, ehk siis võib-olla mõned üksikud päevad ma pean BDI-d tegema, kui väga nagu kriitiline on. Üldiselt ma teen neid service'id, remonttöid ja mingeid diagnostikaid ja nii edasi. Paberimajandus veel hullem kui Eestis, et igat asja pead kirjutama, lehti on väga palju, kõike peab välja printima, pead jooksma laovahet, meistrite toavahet, viima ülemusele mingeid BDI lehti, autovõtmetel on eraldi koht, kus sa paned luku taha, seifi põhimõtteliselt ja 2 pausi on, et Eestis oli natuke toredam, said käia siis õues, kui ise tahtsid puhata ja siin on sul ongi 2 pausi ja selle aja jooksul pead oma asjad saama tehtud. Ja tööriiete osas ma nüüd peaks mingi aeg saama. Juhilubade osas pidime vaatama järgmine aasta, et kuidas mulle seal meeldib üldse. Ja samamoodi tööriistade osas, et ma mingid tööriistad nüüd saan nende poolt, et pean nendega hakkama saama ja laenama näiteks teistelt. Või siis, kui ma tahan, ma saan alati endale ise osta, mida ma muidugi teha väga ei taha, sest et ma ei viitsi neid asju kaasas kanda, kui ma peaksin nüüd osariiki vahetama või Eestisse tagasi minema. Naisi üllatavalt palju töötab, peale minu töötab veel üks naistehnik ja meistrid naisi on ka päris palju. Et selles suhtes on kohe näha, et siin ikkagi natukene naised rohkem tegelevad autodega. Aga kui mul on võimalik, siis ma üritan seda Volvo elu seal teile näidata kindlasti ja kindlasti rääkida juurde, mis on Eesti Volvoga võrreldes siis teistsuguse. Sain siis vahepeal kindlasti on mul võimalik Alfa Romeosid proovida ja teha. Aga halb on see, et enne kui ma oma neid license'id tehtud ei saa, nii-öelda siis Austraalia license'id, ma ei saa teha nagu test drive'i üksinda, sest et jah, muidu on väga halb. Pesula, siin siis tehakse sisepesu ja manuaalselt saab pesta siin kõrval, aga see on suhteliselt halb, nad käivad siis pesemas eraldi pesulas, kuhu ma siis teid kindlasti viin kohe. Pesula näeb siis selline välja, ise sittegi tegema ei pea, sul on need harjad, mis siis ära puhastavad, ainult paned seda vahendit peale. Mis see on pigi või? See on nagu välja ja body wash. Selge, ühesõnaga seda pannakse peale ja siis paned oma aparaadi tööle, 6 minutit käib, peseb puhtalt, kuivatab ära ja auto on valmis to go.